Huria ni Tuhanta, di ombas on bongotanta ma parpunguan na hohom di parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus Kristus. Antong tabongoti ma parsaoranta, marende ma hita, di ayat na parpudi annon jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia angka soropmi ale hamatean? Di dia pangagoonmu ale banua toru? Haleluya. Martangiang ma hita. O Jesus, birubiru ni Debata, na mamorsan dosanami, na jongjong do hami di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami habebernit ni na tinaonmu di dolok Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamamatemi. Asi ma roham, urupi ma hami, asa gabe upa ni halojaonmu hami. Amen. Hundul ma hamu. Tangihon hamu ma sian hata ni Debata na tarsurat di Rom 6 ayat 3 sahat ro di 5. Na so diboto hamu do on, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong naung tartanom do hita rap dohot Ibana marhitehite pandidion i tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru. Songon Kristus naung hehe sian angka na mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana i. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate i hita rap dohot Ibana, suang songon i ma hita nang taringot tu haheheon i. Amen. Marende ma hita. Gorga ma tu roham, ale angka ama parsinuan tunas. Uhirhon ma tu tondim, ale angka ina parsinuan beu. Pangkilalahon ma, ale siadosan parpangarudok na togos. Ida ma Tuhanta i si Raja Ibot, nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma simarimbun, nunga dipangiar Jesus soarana. Tangihon ma sibijaon, nunga marsoara na gogo Ibana mandok: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu Ahu? Debata ditadingkon Debata, nunga ditadingkon jolma Ibana. Nunga ditadingkon angka siseanna, gari mata ni ari i nunga naeng manilu manadingkon Ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Latus na sangap i. Beha ho, tadingkononmu do i? Dohononta ma, patut ma antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki, asa marpangkorhon i di ngolungki. Ala ni i hupaunduk nama simajujungku, hupatungki nama panailingku, hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i, anggiat jumpangan tua ahu. Anggiat dapotan ngolu ahu sian siaginon ni Tuhanki. Asa hisar tondingku siala parsilungunonna i. Ndang tarbahen so marsinunuton ahu ganup ari di siulubalang ari on, molo hupahebaheba ngolungku dohot sileapon ni Tuhanki. Amang, bege ma, tardok hira na tolu hata do na mangkangkam partinaonon ni Tuhanta ro di hamamatena i. Songon batu mardalihan na so tarsirang, patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi, mananginangi do hami na dangol on, na hundul pualpualon, na tindang pangalilaon on ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaran ondeng, angka on ma na gabe hata mutiha ni sitaonon ni Tuhanta i. Parjolo, Gabbata. Hata Heber do i na mandok pantar batu na nilapis dohot marmer. Habangsa paruhuman na jinuguhan ni si Latus laho mandabu uhum tu Jesus i, ninna si Johannes. Pasada ma roham mangihutihut Tuhanta saleleng di paruhuman i, i ma na naeng soarahonon ni Gabbata on. Paihutihut ma sude hata, lincing-lincing, dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di Gabbata on. Hata paduahon, Via Dolorosa. Tutu, hata Latin do on na mandok dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hata andung didok ma on padang harorobur. I ma dalan na binolus ni Tuhanta mamungka dung ampe tu tangkuhuk, manang tu situmahalna ni Tuhanta i hau pinarsilang na dokdok i, tu sitangkingon ni rajanta i, sahat tu hapapajalna. Paihutihut ma na masa disi, asa lam paltak holong ni roha ni Tuhanta i. Hata na patoluhon, Golgata. Na ro do hata i sian hata Golgolet di hata Heber, manang didok Gulguta di hata Aram, mandok partangkurahan. Inganan hapajalan ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta paujungkon ulaon pangkophoponna i. Paihutihut ma na masa disi, anggiat lam gomal tu roham hasesaan ni dosa pinatupana i. Marende ma hita. Ida ma, nunga diboan be Tuhanta i sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum. Nunga sahat Ibana tu Gabbata. Gabbata i ma pantar batu paruhuman ni si Latus i. Pulutna i rohana, manjangkon Tuhanta i, naung tinali, jala tinogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i, marhite torop halak angka na marpodang jala marlombutlombut. Aha ma so dohonon ni Tuhanta i? Hira na dompak panamun do hamu hehe marpodang jala marlombutlombut manangkup Ahu. Nunga dipareso si Hannas. Si Kayapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolon do Jesus tu Debata siparngolu i. Pola diribakkon ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus i. Ditijuri nasida ma bohina. Na deba manompuk, jala na deba nari mangadinsingi. Siboto surat dohot na torop i pe pauruuru Jesus i. Aha upam di roham ale panguhum, molo degeon ni Tuhanki pantar batum na marlapislapis i? Songon na martata suping ho paidaida Tuhanki na tinogu tu jolomi. Dia ma ulim, molo pola ingkon jongjong Tuhanki di jolom ale Latus? Si Latus na holongan di pangkat, na mabiar mida Kesar, jala na tagi mambuat roha ni na torop i. Boasa paloasonmu sintua ni malim dohot na torop i pangiar sorana be martuhashon na so tuhas tu Jesus na so marpipot i? Na deba mandok sian nasida, sipabalikbalik bangso do Tuhan i. Na deba nari muse mandok, na diorai Jesus do mangalehon guguan tu Kesar. Adong muse na mandok, na didok Jesus do ibana raja, jala sipangguturi do ibana marhite pangajarionna. Ndang boi be pahohomonmu sude pamangan ni angka na manuhasi na sumalin on. Ale Tuhan, boasa ma pola paloasonmu be si Latus na bisuk i marsuru Tuhanki asa diboan tu na hinosoman ni rohana, i ma si Herodes parjahat i? Holan ala dibege Ho do Latus na sian Galilea Jesuski mangajari, hape gabe pintor tarsingot roham tu si Herodes na hinosomanmi, na topet ro mandalani tu Jerusalem na ribur i. Nda marsalisi do hamu na sailaon on? Tuani ma antong adong Jesus ate Latus, asa adong pasurusuruonmu mambuat roha ni si Herodes i. Ida ma, nunga diparengkelengkeli si Herodes Tuhan i. Ai las situtu do rohana, ai nunga nania lelengna naeng idaonna Jesus, jala idaonna nian tanda sipatupaonna songon na binahenna na sailaonna i. Godanggodang ma disungkunhon si Herodes i. Hape na pasombu tagasna do ibana. Alani i do umbahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkababa. Las roham ale Herodes manjalo haroro ni Jesus na tinali i. Ala ni aha do? Ala ni ribur ni Jerusalem i do? Ala ni aha do? Paboa ma. O, ala na naeng berengonmu do tanda sipatupaonna, ala naung dibege ho baritana. Ida ma i. Amang dangolna i, ingkon paluaonmu ma hape Herodes Tuhanki, puas pais pahae pajulu. Paula ulaonmu ibana songon na dipasangap ho. Hape na mangaleai, na mangarehei do ho. Dipaulaula ho mangalehon abit na uli, hape na pauruuruhon do ho. Amang dangolna i, ponjot so na bolon, sungkot so na ginjang Tuhanki dibahen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe so langku. Aha ma pola alithononmu abit na arga i, na bontar i tu Tuhanki? Ndang na mangaleai do ho disi? Inang, inang, ida ma, nunga dipajantar si Herodes Tuhanki, rap dohot soridaluna i songon raja bolon mulak tu si Pilatus, parsipitu lili i. Songon i ma hape dibahen ho ale Herodes, asa longkang hosom naung leleng i tu si Latus i. O Latus, Latus, ua bahen ma uhum na sintong tu Tuhanki. Pola ma pabengkuhonmu na tigor i. Sian ise ho marsiajar ale Latus? Pasombuonmu sala na so marpipot i. Tung barani pulut ma roham manogu Jesuski huhut mangalesingisa. Ndang digerekhon ho ale Latus pambahen ni soldadu i. Ida ma, nunga didandani nasida sunsang duri, jala dipaula dipartumpalhon tu Jesuski. Baju dapdap i pe dialithon do tu dagingna. Nda hinagok ni pangaleaion do i Latus? O Latus, Latus, tailihon ma. Nda nunga ro ompu api parsinonduk bolonmi? Nunga donok pardihutami? Ida ma nunga sahat tu pantar paruhumanmi tunggane borum si Klaudia Prosula i, na sai busisaon jala bubuason di lambungmi. Nda dihusiphon do tu ho didok, so tung dihahua ho halak partigor i. Ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ibana, ninna do. Boasa paula so begeonmu i Latus? Tarhona dope dipaluhut ho angka sintua ni malim ro di natorop i. Tarhona dope ho marsijuguhon. Nunga didok ho nian na sintong, ai diparhatopot ho do pola ro di tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon ho muse mandok, ndang adong parulaanna mambahen ibana marutang hosa. Salpu i ndang sombu dope roham, gabe didok ho ma muse, ai aha do na jat dibahen halak on, ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa. O Latus, ndang barani ho mangkajongjongkon na sintong, matanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsuraksurak i. Ida ma nunga ro manosaknosak angka natorop i, natuatua dohot angka naposo pe. Bege soara i, orukna i, gari soara ni sitengar di banua ndang pola songon i. Ronggur nama na maniala. Hape soara ni angka jolma do i. Tangihon ma, nda didok do, parsilangkon, parsilangkon ma, padao, padao ma, pusa, pusa ma. Sombu ma antong roham ale Latus, mambuat aek mamuri tanganmu, ala na so tarbege ho be suraksurak ni natorop i, ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Latus aek laho mamuri tanganmi, bidang dope laut dohot tao ingananna. Dirimpu ho ia so sian na masa i binahen ni aek i. Dangolna i, porsukna i. Agan pe diuji ho ale latus mandok, ias do ahu sian mudar ni on. Hamu do na sari disi, anggo di natorop i mura do alusna i. Nda didok do, marsapata tu hami dohot tu ianakhonnami ma mudarna i. Nunga humitir iba managam aha ma puas ulaning sian pamanganmi ale latus. Amang, on do hape alusmu. Boan hamu ma ibana, parsilangkon hamu ma, ai ndang jumpang ahu salana. Pulut ma roham ale latus, paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilinsingi ho ibana. Hape linsing-linsing mangonjar jala pataruhon tu silang i do dibahen ho i, nang pe so jumpang ho salana. Boasa ma so dianturehon roham, so nanggo diambureshon ho mamereng soldadu na ro manahopi Tuhanki? Porsukna i, ida ma, nunga dilinsingi Tuhanku na so olo mangalo i. Pamanat ma tanggurung simandorpina i, nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Linsing-linsing na marpalait i, nunga hona sambok-sambok na marmata holi-holi martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilibashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma, nunga mabugang be. O manisia na di siulubarang ari, dapatut ma dohononta, Jesus mual ni ngolungku. Marende ma hita. Dipaula so diida ho do Tuhanki, nunga dilasahi. Tajom-tajomna i suga ni sungsang duri i. Amang, i ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanku. Dangolna i, tung tolong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro tolong i. Nunga dilasakhon tu sungsang duri na di simanjujungna i. Ah, dangolna i. Nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar mudar sian simanjujung ni Tuhanki. Pareso ma. Nunga marhimpal-himpal be simanarupna i. Ai marbinsahan do sude mudarna i. Patut ma hape diendehon angka na porsea i, sungsang duri tumpalhon panginsahi i tu ho, jala tolong dilibashon tu ulum pasian ho, i ditaonhon ho Tuhanku, ala ni hajungkatonku, ala ni hupuji ho, tung marribu hali do. O latus, O sintua ni malim, tubagon ma di ho si Barrabas, sipartodos i, sibunu jolma panggunturi i. Anggo tusi songon na didok ho do, muli ma damang, topot ma jabum di na nidokmu, tagonan si Barrabas dipalua. Pardosa na sumalin i ditasiholi ho. Hape anggo Jesus na so marpipot i, ingkon soroonmu jala tijuranmu. Ingkon lasahanmu, ingkon leaanmu, ingkon pasiaksiakonmu. Aha tagamon rugim ale dibahen Jesuski? Nda holan laba dohot pasupasu do na ro sian Tuhanki? Giahan ho di na tama ale sintua ni malim? O Jesus, tu dia tagamon mabaor sudermudarmi? Anggo tong tu sunge do, nda magopo ma i. Nunga sap mudar simanjujung ni Tuhanki, aha ma bahenonku mangapusi i? Tung pinapungu pe sandok saputangan ni manisia, ndang tuk be anggo mangapusi i. Rohangku dohot roham nama na boi mangapusi i. Silamotonku nama na tuk mangkoisi. Nunga marsapusapu mudar simanarup ni Tuhanki. Alani patut do ingkon endehononku, o ulu na sap mudar. Marende ma hita. Ida ma, tong pasombusombuonmu dope soldadu i? Nunga loja, nunga maheu Tuhanki. Alai pulut do roham ale soldadu, palaluhon tanganmu na gintal i tu salop ro Tuhanki. Aha manggitik roham, umbahen ingkon pastaponmu dope simangarudop ni Tuhanki? Na so adong do habidingan ni tanganmi? Pasombu tagas ho tu Tuhanki na so ra mangalo i, na songon birubiru na sai hohom maradophon sigustingi ibana? O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, diparsipal pe ho, sai manaonnaon do ho. Ndang manang mangkuling pamanganmu. Songon birubiru do ho na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sigustingi ibana. Tung na so dibuha ho do pamanganmu. Ndada na so tarbahen ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan laho mandopang angka panggunturi i. Alai manaon do ho. O Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i di benget ni rohana. Diporsan do sahitta i, dilehon do dirina i tu tangan ni pamunu. Ditaoni do na bernit i ro di na tos hosana i. Didok, naeng porsanonku. O ale tondingku, patangkas ma na niae ni Tuhanki. Pareso ma luhutna, sap mudar do dagingna. Sai hir hodokna i, modar sude dagingna. Gambata, na so olo do ho hona tijur umbahen na pabalionmu tijur ni natorop i tu bohi ni Tuhanki? Pamanat ma pamangan ni soldadu i. So diboto be manang tu dia bahenonna tijur na nialap ni dosana sian sitalbionna i. Ida ma, nunga dipahure nialap ni ingkauna i songon na mambebeati. Dipabursikhon ma ijurna tu bohi ni Tuhan i. Bohi na lambok malilung, bohi na basar i. So hea marhalingking i ala ni na muruk, sai ellem do i. Hape ida ma, nuaeng nunga sap tijur be i. Bohi na minar i. So jumpang harurungkut ni late dohot hosom. Disi gari tu siseanna, so hea pola salpu hata ni i. Gariada tahe, sai lamot do bohina, ro di na laho mamuri patnasida pe uju i. Anggo nuaeng, nunga marlangan i. Jala sap tijur, paputus ma roham mangendehon, o ulu na sap mudar. Via Dolorosa. Nunga nirimpu, montok ma na masa i. O Jesus, ndang tinagam, ingkon marudut be anggo marnida hinadangol ni na niaemi. Hape bereng ma, o manusia, nunga disoro jala ditogu Jesus i songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut manetehi mudarna i. Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur. Nunga modar daging ni Tuhanki. Hape pamanat ma, boasa tung pasombuonmu dope Tuhanki mamorsan silangna i? Tiang na balga naung pinsambani, hape naeng ingkon ampe ma i tu tangkuhuk ni Tuhanki na so marnangon i be. Nunga ma hiu dipasipalsipal, So malo mangguit be idaon, alai tung unduk do manuhuk silang i. Bereng ma, nunga borhat induk ni soldadu ni halak Rom, nunga dienjak hodana na tuit i. Ihut do tusi angka soldadu marlotomlotom patna i sian las tu rohanasida be, rap dohot angka sinjatana pe. Hape adong ma deba muse di pudi ni i na maniop papan tulis panuratan ni sala ni na hona uhum i. Dipajenek ma, jaha ma, didok do disi: Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, manang dipapendek INRI. Lapatanna, Jesus na sian Nasaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tusi Jesus na mamorsan silang i, niudurhon ni angka natorop rap dohot sarongkanan nari soridadu. Ndang hapalang be suraksurak ni sintua ni malim i, rap dohot sintua ni natorop i, dohot angka siboto surat pe. Nunga disuhung be Jesuski, ndang adong be aloalonasida di rohana. Hape nunga mulai angka hitir simangarudop ni Tuhanki. Nunga daoldaol simangidona na maniop silang i. Nunga marjogal simanarup i. Nunga telluktelluk be simajojakna i. Ida ma, nunga naeng tungkap Ibana. Nunga sonsam Tuhanki tu jolo, dionjar silangna na borat i. Hape marpalait dope muse samboksambok na marsungsang tu dagingna i mandok asa hinsat. Alai ndang tarbaen be, ndang marnangon be. Ndang tarpaidaida angka inaina boruboru parbaria na mangihuthon Jesus i be na masa i. Gabe marsaburan ma ilunasida be tumatangis mangandungi Tuhan i. Hape ruar dope panurirangion sian simangkudapna. Didok Tuhanki: Unang ma Ahu tatangisi hamu ale boru Jerusalem, dirimuna dohot anakhonmuna ma. Ndada dirina disarihon jumolo, alai natorop do na rumingkot. Anggo Ibana dipatutoru do jala gabe pangoloi paima mate, pola tung mate tarsilang. Dia ma dalan ninna roha ni soldadu i, anggo silang i ingkon do sahat tu Golgata. Tuani ma disi si Simon halak dagang pangaranto na sian Kirene i. Dohot paksa gabe ibana ma digogoi nasida mamboan silang i. Idaon songon na asi roham di Jesuski ale soldadu. Hape ndada na marasi ni roha ho hape, alai asa tung ingkon sahat do Jesuski tu partangkurahan i didok roham, asa tung haru diparsilangkon. Nangetnanget, teat ma nasida sian dolok Sion i, nangkok ma muse tu robean ni partangkurangan i. Nunga mandok sahat nuaeng. Ida ma, nunga sirunguon sude angka natorop i, asa haru diida nasida be dipajalhon Tuhanki. Nunga dipajongjong silang ni Tuhan i. Golgota, Gulgolet, Gulguta, lapatanna partangkurahan. Agam pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgata on, ndang adong laho roha ni halak painondur tusi, ai pangalaho naung somal do sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope i, halongangan bolon do i. Anak ni Debata tarsilang. O Golgata, Golgata, boasa ma gabe partangkurahan ho? Ai tung sian rupam pe tarida do nian, ai madabu tulpang tu gambo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam, nda mardomu do tu pangalahom, gariada tahe tardok do madabu gorga tu gambo. Mardomu do goar tu pangalaho, goarmu pe Golgata, na marlapatan partangkurahan. Aha ma tagamon umbahen songon i goarmu? Adong na mandok, ho do ninna na manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape laos ho muse ma naeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam na paduahon i. Pulut roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhanki. Boasa ma pasombuonmu soldadu i marhobas mambuat tongkokna dohot labangna na ganjang i? Ida ma, ditinggalhon dope i, tarhona dope tahe na deba mambuat tuak anggur na marsaor pogu. Amang, ndang gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i, asa unang diae Tuhanki di rohana na bernit i. Alai dirimpu ho ma ale jaloon ni Tuhanki anggur sipalecemmi, nda dibereng ho ditulak do silehon-lehonmi. Ai dung diida, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum i. O ale manisia ni siulubalang ari, tung tuak anggur na humor pogu ma hape silehon-lehonmu tu Jesus na mamorsan dosami. Anggo ahu, ingkon hullui ma aek so sorbajati laho pasombu uas ni Tuhanki. Nuaeng paluaonmu ma tanganmu na girgir manongkok i ale soldadu. Ai sadia huroha dijalo ho upam manongkokkon labangmi. Boasa ma pasombuonmu simajojakna na ringgas mangalangka laho marjamita i nuaeng ditambat? Ida ma, nunga dibuat labang na ganjang i. Tung so hitir do tanganmi, ale soldadu, maniop labang na songon i ganjang? Nunga dipadonok ho tu tangan ni Tuhanki. Ida ma, nunga diantuk dohot tongkokna tu silang i. O Jesus, simangidom na sai mamasumasu i, ingkon labangon ma i. Nunga marlajak mudar i sian simangidona i, maniris dohot sian simajojakna i, dangolna i, bernitna i, porsukna i. Ndang na holan hansit be i, alai nunga tung mangarontan i nuaeng. Tama ma tutu, taongkuhon i di bagasan rohanta, di na taendehon tung tanganmu dohot patmu ditorusi labang i. Tung tanganmu dohot nunga lam tu nangkokna mataniari. Ida ma nunga pukul 9 manogotna, nunga jongjong be silang ni Tuhanki. Nunga gantung Jesus Anak ni Debata di hau pinorsilang. Sungkot tu langit, so dais be tu tano. Nunga di tongatonga Ibana. Saut ma Ibana nuaeng gabe sipadomu jolma na di rura partangisan on, dohot Debata Amanta, parholong na di surgo hasonangan i. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang mangkaliangisa. Ida ma riburna i angka painondur i, angka sintua ni malim dohot siboto surat, sintua ni natorop i rap mangupirupirhon uluna be, huhut mandok angka hatana be laho pauruhon Jesus. Didok, pe ho na mangalohai bagas joro i, jala na pajongjonghonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Nang dung gaung Tuhanki, ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham, boasa sai babaanmu dope, sai pambebeatanmu dope huhut mandok, palua dirim, molo na tutu ho Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe dohot do paururuhon Ibana. Dibuat do abit ni Tuhan i, dibagibagi ma, didabu dope tondungna tu sampesampena i. Opat do soldadu i, ba diparopat ma abitna i. Alai tading ma sampesampena. Kituna do goarna. Tondung ma dibahen laho mambagibagi. Ndada ala ni malo martondung i ale soldadu, ndada ala ni parenta ni induk i, alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i. Ai tarsurat do, dibagi do abitna, tondung do dibahen taringot tu sampesampena. Gari donganna targantung i tahe, parjahat na sumalin i, dohot do mangaleai Ibana. Asa nunga tung sange sude horong manimpalhon insakinsak tu Ibana. Alai sangkababa hata pe ndang dibuha papanganna. Dipaula so dibege do soara ni natorop i. Tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani ma disi ho ale parjahat na sada nari, ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuani ma ho maminsang donganmu parjahat i. Tabo do hatam mandok, ndang dihabiari ho Debata. Atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot ahu, dung sahat ho tu harajaonmi. Nian anggo roha mandok, nda mangontahi ma bugangna i. Hape anggo Tuhan i, tenang do marsoara sian silang i. Silangmi, silangmi, i do haluaonki. Marende ma hita. Bege ma, nunga mangkuling Jesus. On do hatana sian silang i. Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana. Songon pangkataion ni na paadop-adop bohi do soara ni Jesus. Didok ma, Ale Amang, marpamuati ma roham. Nda na haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tuk mandok songon i? Halak na mangalasahi ibana, na manilakhon i, diondihon dope jala diparamothon. Aut ahu songon Tuhan i, nunga dohononku. Ale Amang, sai luluhon ma pambahenan nasida i tu ahu. Manang dohononku ma, ale Debata, parbadahon ma badanku. Hape anggo tung Ho, gok holong do. Haholongan na badia sian Tuhan Jesus i, sai songgopi, sai bongoti roha dohot tondingki. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Aha be nian na so diboto sintua ni malim i? Alai dipaula so diboto be do. Hape agan pe songon i, ndang na marnamontok holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ai bidang pe tao, umbidang do holongna i. Bagas pe laut, umbagas do holongna i. Timbo pe langit, tumimbo do holongna i. Hata paduahon, situtu do hatangkon tu ho. Sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Tu parjahat na di siamunna i do nian hata on. Alai tu ho dohot tu ahu do deba pangonaina. Nda hata sipangalambohi tondi do i. Aut nda tu ahu dohononku ma, sideang pangulaonan ma i, lapatanna pangalapan hosa loja. Sian dia ma tagamon boi puas hata sisongon i? Holan sian mata mual hangoluan i do i. Ndang olo mansohot mual haluaon i, mamaorhon pasupasu tu na paubahon rohana. Agan pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina nunga di paradeiso. I do umbahen didok, sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Agan pe di hau i dope ho gaunggaung ale parjahat, alai ala dipauba ho roham, ala ni i nunga tubu haum di paradeiso ni Debata. Sonangna i ho, nda patut ma endehononmu nian, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi, unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu, tadingkon, haholomon, jala haposi ahu. Hata patoluhon, indi ma inang anakmi, indi ma inangmi. Ndang dipalingkang inana si Maria i, among tampuk ni pusupusuna i naung gantung di silang i. Dipamanat Jesus do i, didok ma, indi ma inang anakmi. Nda jamita parsaoran na rongking do i, asa marpartalian hasadaon ganup na porsea di ibana, nirahut ni silang i. Nunga madaodao jongjong angka na mananda Jesus i, songon i muse nang angka parompuan na mangihuthon ibana sian Galilea. Beha ma tahe, ndada tiala roha, ai gari si Petrus pe, pola do dipambuburahon dirina paboa na so ditanda Jesus i. Masihaishon api sian gurunggurungna do ninna rohana be. Alai ianggo si Maria inana i, rap dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jongjong do di lambung ni Jesus na tarsilang i. Ndang tarpaberengbereng Jesus be ina pangintubuna i. Songon i muse nang inana si Maria, ndang tarpaidadasa be anak sinuan beuna i. Disi dilibashon soldadu i lasak-lasakna i tu Jesus, disi do songon na ditutuphon ulosna i tu simanjujungna, unang dipaida-ida i. Holan disi dipadonok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga mallobok taroktokna mandok, aha ma tagamon naeng bahenonna. Huadophon ma roham, inang, aut adong anakmu na songon sagak ni panabian, laho ne tu toru ni situmandok. Nda ingkon maheu ho paida-idahonsa? Ndang tarurupi si Maria be. Holan iluna i nama diporo, pola hira na mahiang pariuluonna. Mamereng i ma Jesus, gabe marsoara mandok, indi ma inang anakmi, pos ma roham, pir ma tondim. Hata na paopathon, mauas ahu. Di jolo ni on, dilehon do nian siinumon, alai ndang dijalo, hape nuaeng nunga dipangido. Nda saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian taringot tu Ibana di na nidok ni parpsalmen i? Merus do gogongku songon ngarngar, jala lohot do dilangku di langit-langit ni pamanganku, jala tu orbuk ni hamatean dipapodop Ho ahu. Jesus, mual ni hangoluan ni boru Samaria, nuaeng gabe mauas, songon na dipuru dihilala. Mamiltak mataniari, mangontak ma bugang i, lam sidung mudarna i mandurushon sian bugang i. Modar ma dihilala, songon na sungkot nama dihilala sialap ni ingkauna. Ala ni mohopna, gabe dijouhon Jesus ma, mauas ahu. Asa saut do sombu uashu, ia mauas pe Jesus i. Ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku mauas ahu. Tutu, godang do na huhauashon di portibi on, portibi na mangilas on, alai nuaeng gabe sombu ma sudena i. Ala naung diporsan Jesus di silangna, huhut mandok, mauas. Hata na paonomhon. Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, songon tandiang na hapuluan Jesus di silang i. Bereng humaliang, holan Ibana nama na punjung di hau i. Tu dia ho ale angka sisean na sai rap dohot Ibana na selaonna i? Nunga tu dia ho ale Petrus? Nda didok ho do na so tupa tadingkononmu Ibana? Nunga tu dia ho ale Lasarus? Nunga tu dia ho ale angka na bosur siala roti sisaotik na sian Jesus i? Tu dia ho ale manisia? Diida ma tu ginjang. Songon na dipatait Debata bohina. Dung i mangangguk badar ma Ibana. Angguk badar na badia do on, na mandok: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Ndada na mamurai, ndada na mandele, ndada manang mamulasi Jesus di anggukna on. Alai asa tung paltak do tahilala bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophopna i di hita. Ai songon i ma bernit ni sitaonon i ala ni dosanta. Ala ni i, angka dotdot ma ho ale tondingku, angka hitir ma ho umbege angguk badar na badia i. Ai ho hian do, Ama, manganggukhon i ala ni hajahatonmu. Hape nunga dijoloani Anak ni jolma i manganggukhon. Hata. Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marama i, Jesus Anak sipangaluhi i, ndang dung mangkalupahon Amana na di surgo i. Sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna, tong do ngolu na marpandapotan tu Amana i. Nuaeng pe, ndang tu hamatean i diodothon tondina. Ndang lupa ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipagonggomhon do tu Amana na di surgo i tondina i, didok ma: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soaram manjouhon, asa diingot ho pagonggomhon ngolum dohot tondim tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do, molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea i, adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Taendehon ma. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i, dijou do Ahu na laho maaf tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do Ahu na laho maaf tu Ama na di surgo i. Nunga marujung. Nunga marujung angka ulaon dohot paraloanna i. Nunga marujung nang silangna i. Nunga marujung sitaononna i. Andorang so dipaunduk dope simanjujungna i, nunga mulai mandele mata ni ari i marsinondang, gabe mangholom ma sandok tano on. Ndang tarpaidaida mata ni ari i be Tuhangki na sai gantung i. Songon na maila mata ni ari i marnida bohi ni na sai marsinondang na sai laon i. Disonggak sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Nunga gabe dipaholom mata ni ari i ma dirina. Molo adong sian hamu ale jolma manisia parhapistaran portibi mandok, gerhana ni mata ni ari do i. Uji ma paresohon tu tingkina manang na cocok do i. Jempek do alus tusi mandok, ndang. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas mandok timus ni dolok Marapi na mapultak do i, tangihon ma pandok ni parpande bisuk mandok, ndang. Antong aha do i? Mangholom mata ni ari i, gabe mangholom ma sandok tano on, gabe songon na alang so tarida nama Tuhanta i di silang i. Ale mataniari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhanki? Nunga mamirong humaliang. Di tingki i ma, dipagogo, dipangiar Jesus soarana mandok: Nunga marujung. Jadi tos ma hosana. Hamu huria ni Tuhanta, jongjong ma hita. Laos marende ma hita. Jesus i Tuhanki, Sipalua tondingki, bona bernit ma di Ho, Tuhanku, di silangmu, di na laho tos hosam, di na laho tos hosam. Beta hita tu Tuhanta na gantung di Golgata, sai tajangkon ma hatana, na mamboan haluaon di tondim ale Ama, di tondim ale Ama. Hundul ma hita. Jala tapahohom ma tongtong rohanta. Nunga tos hosa ni Jesus i. Nunga marujung be dibahen Ho ale Tuhan. Alai ida ma, nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on. Sian ruas ni huria on pe, nunga torop na laho mandapothon Ho. Beha, nunga rap ho ale haholongan dohot Jesusmi naung jumolo borhat sian Ho? Aha do labangku sian hamamatemi ale Jesusku? Aha ma upangku sian padang haroburanmi ale Tuhanku? Ingot ari hamamatem, ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatem, amang. Pasolhot ma hamamatem, inang, tu hamamate ni Jesus i. Ia hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamateanku do i hape. Ia hamamatem ale Jesus, gabe pintu hamasukanku do i tu surgo hasonangan i. Ai marhite i do diparade Ho inganan na sonang i. Ianggo letnan ni soldadu na manjaga pamajalan i, gabe dipuji do Debata, ninna do: Tutu do halak on na tigor roha. Jadi sude natorop i na marluhut mainondur, masitompuk andorana be do marnida na masa i. Laos mulak ma. Ale angka ama parsinuan tunas, ale angka ina parsinuan beu, ale angka sihadosan, tagan so mulak hita sian punguan na hohom on. Jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta i marrujiruji. Mandok di lambungmi, o Jesus, tong na mardame roha i, maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki, lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesuski. Tama mangkorhon las ni roha do hita di hamamate ni Jesus on. Ai diungkap do di hita dalan tu haheheon sian hamateanta dohot sian hinambor ni naung jumolo monding sian hita pe. Nuaeng pe, patut ma hita manompuk andoranta be laos mangendehon: O ulu na sap mudar. Alani jongjong ma hita saluhutna. Antong rap ma hita sumombahon tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma hamu saluhutna. Amen. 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 Hundul ma hita. Nunga simpul tapatupa parningotan di hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus, sai anggiat ma lam gomal, lam uhiri di bagasan rohanta, mangolu hita di bagasan haimbaruon ala ni pangkophopon ni Tuhanta i. Nuaeng pe laos patupaon ni seksi sending ni hurianta, drama, di hita laho lam mangkilalahon las ni roha di hasesaan ni dosa i. Pinasahat ma tu seksi sending ni hurianta laho patupahon drama naung pinarade nasida. Jangan balik dulu, kan kita baru ketemu nih. By the way, kalian dari mana? Aku habis les. Kalau kamu habis dari mana? Aku juga les sih. Kalau kamu? Kalau aku habis latihan sih, latihan drama tadi. Soalnya cita-citaku mau jadi artis terkenal, yang cantik, paling hits, dan gak ada tandingannya. Buset, kalau kamu? Kalau aku cita-citanya menjadi penyanyi yang sangat terkenal. Keren banget sih. Kalau aku mau jadi orang kaya, tapi tinggalnya di LA. Hah? Apaan tuh LA? Lenteng Agung yang di Pasar Minggu ya? Et dah, gak cocok sama gue. Gue mah yang Los Angeles kali. Yaudah deh, gue mau balik. Bye-bye. Bye-bye. Bah, Puang. Ai dia do angka anak buahkon? Ba laos adong dope laporan nang jam piga nuaeng ndang adong laporanna. Piga ton do masuk bawang i sadari on? Bah, tu dia do nuaeng laho halak on nang ate. Na laho karejo dope halak on, na marhua do halak on nang ate. Bah, nga sala be on. Ago, ia amang sadihari ma annon ulaon ni halak on on ate. Bah. Ai dia do nuaeng halak on nuaeng ate. Bah, ai dia do nuaeng. Horas toke nami. Horas, horas. Boha do? Ai songon na so adong do laporan nang jam piga on, piga do bawang sadari on? Tenang ma toke nami. Beres do annon sude toke nami. Boha do parberesna, nga jam piga on ni so adong laporanmu? Pokokna sitau beres ma. Jadi songon i do. Olo. Pos do rohangku disi. Pos toke nami. Ndang holan hata. Pokokna beres ma toke nami. Oh, i do ate. Anggo sisaton i sitau siap ma ibaenon nami. Oh, i do. Oh. Toe ma, toe ma. Antong terangkon ma sude angka anak buami. Siap. Asa tor karejo, asa tor hatop, ayo. Toe ma. Oke, toke nami. Oke. Tu dia do muse angka dongan on ne. Nunga siang ari. So na marnaro dope amang tahe. Apa muruk-muruk nangkin toke ala ni bangon ne. So na maso ro dope, molo nga nunga adong annon karejo, tong ma dohononna. Naikkanlah, mandor, harian nami, bereng hamu ma, ingkon dohononna annon songon i. Ia amang. Nga siang ari. So ro dope angka inanta on. Adong parsidung ni on. Ba, la i dope po angka hamu ro. Ah, sai holan na mancet do idokkon i hamu. Atop hita ma. Nga biasa hamu songon i. Nangkiningan nga ro toke, nga muruk. Boha do sisaton on? Boi do baenonta annon sidung on sude? Boi, Bos, tenang ma ho, Bos. Piga ton, Bos, bawang on sibilahon on? Saton. Mang jo godang na i jo. Nah. Ai sidung do i? Ingkon putihonmuna do na balga. Sortir. Sortir. Na balga. Angka na balga, angka na gelleng alana. Asing do arga ni on. Oh, i do ate, Bos. Olo. Pos roha da. Olo, Bos. Alai, Bos, ingkon tambaanmu do gaji nami asa karejo hami denggan. Nah, i ma. Bos tau mangalean upah. Nga huhilala nangkiningan i. Ai somal do hamu molo nunga adong hira-hira karejo na apala penting, tong ma tusi lipena. Panaek da, tambai da. Tambai do kopi nami da, Bos. Tenang ma hamu, jadi i do da. Ingkon bagak do baenonmuna angka na balga on. Alana tongkin-tongkin hamu na molo nga muruk, bah. I do da, anggo tongkin bawang on. Ina ma. Alai i do ro burjuna. molo sidung parkarejoanta, angka karejonta on, tor dilean do hita songon sarupa dohot gogonta i da. Jam piga annon selesai, Bos? Olo. Olat ni jam piga on? Jam 5. 3 ton ma, Bos. 3 ton sampe jam 5. Saton ma jo tapasidung, 2 ton nai marsogot. Oh, olo, olo, Bos, olo, Bos. Jadi, alai songon on ma. Asa boi uropon ni angka anakkonmuna hamu, taboan ma tu jabu da. Di jabu ma karejo i ate. Olo. Jadi tor ias-ias baen hamu. Jam 5 da, hupaima da. Jam 5 disetor. Olo, oke. Jadi tu dia do taruhonon nami on marsogot? Tu son ma. Oh, i do. Tu Pasar Induk on. Oke? Oke, Bos. Siap, Bos. Alai unang lupa ate, gaji nami marsogot. Siap, oke. Asi roham. Olo. Asi kopi nami da, Bos. Olo, eta, eta ma, eta. 3 ton bawangna. Ayo, ayo, ke dalam. Bapak ni Mora. Olo. Didok si Pudan i, anak si Pudan i. Didokkon tu ahu marhusip-husip ibana. Ayo, Sipon. Naeng laho ninna ibana mangaranto. Alai dao ninna. Bah, boha daona ate? Jala didokkon ibana, naeng mangkatai ninna dohot ho. Naeng mangkatai? Olo. Antong hatop ma jo imana bah. Age naeng hu pasar dope ahu ni. Oh, hatop ma jo, hatop ma jo. Pudan. Oh, ua ma, apala aha songon na gora-gora ahu. Ahu do na manggora. I do. I do. Apala aha, Oma? Songon na dijou ho ahu. Ba songon pandokmi. Olo. Ninna ho, naeng laho mangaranto, naeng mangkatai dohot bapakmu, ba hatahon ma. Asa tong hubege. Ah, tutu, oh, i do. Isungkun bapa ho do nangkin tu, Oma. Olo, tapi dokkon naeng mangaranto ho, boha tutu? I do. Songon on nian, Bapa. Di rohangku, naeng mangaranto ma nian ahu tu Los Angeles. Asa mamora ahu, asa tamba parbinotoanku. Asa songon bapa ahu mamora. Tu Los Angeles do manang na tu Toba? Ah, bapa on pe. I dia do mangaranto tu Toba? Molo tu Toba mulak kampung nama i. I Toba pe nang na godangan mamora. Na boha do ho? Olo ma di Los Angeles ahu, Bapa. Na naeng produser film do ahu, sai boto ho. Ah. Ai on ma jo, ai dia do Los Angeles so karoa? I ma kan, ai so adong tong iboto, so i hamu mardalani. Lalap do. Toke bawang. Potong hamu on, papulik hamu na balga dohot na gelleng on da. Alai gajina sasaotik i lean. Godang lean asa hatop-hatop sae. Anggo ndang songon i boi mamora hita. Boha? Ndang songon i, kolian do jadi ringgas angka karyawan i karejo. Jadi di dia ma Los Angeles? Di dia do Los Angeles? Di Amerika Serikat ma i, Bapa. Di Amerika? Olo. Amang tahe. Ho sian Pudan naeng mangaranto tu Amerika. Olo, Bapa. Bagak, buang. Holan ongkos pe nga 50 juta tusi. Ba sian dia ma hepengta tusi? Makana lean ma di ahu 1.000 juta. 1.000 juta? Olo ma. 1.000 juta manang 100 juta? 1.000 juta, Oma. Ai aha do ompung 1.000 juta on? Alai sai didok ho ma amang, mo parhutahuta. Omakmu do parhutahuta. 1.000 juta ndang iboto. Molo 1.000 juta, samiliar ma i. Oh, samiliar. Huboto do. Holan i didok 1.000 juta, terus 1M tong dohonon. Alai. Marpikir jo ho, 1M. Ai aha ma haroa naeng ulaonmu tusan? Naeng produser film ma jo ahu nian i san, Oma. Asa tamba parbinotoanku. Asa malo ahu, asa malo ahu sian bapa, unang mamotong bawang. Jadi, Oma, las i ma annon parbagiananku. Sahat tu salelengna. Ndang jaloonku be annon na lain. Holan i ma parbagiananku. Bah, bah. Ingkon hataonmu sonari parbagianan. Oh. Manang harta warisan. Olo ma. Ala naeng laho mangaranto do. Olo ma. Bah, i do ate. Antong, apala nga didok ho na bodari, didok ho muse saonari. Antong hupikir hami ma jo dohot bapakmu ate. Olo, hatai hamu ma ate da, Bapa. Olo, olo. Asa laho jo, nga ipaima donganku nuaeng i san ahu. Paima i ma kan. Olo, olo ma, olo. Ate bapak mora, songon dia ma i? Ai ma da. Asa hupikiri nuaeng si Pudanta on, ai sian dia do pangarantoanna ate. Boha do hira-hira, tingkos do nuaeng, on dia do nuaeng, gait-gaitna do boha do. Daong, toho do i. Nga didokkon ibana naeng produser film, naeng lobi ma na sian ho. Jala i do cita-citanta, naeng do lobi angka anakkonta hapistaranna, hamoraonna sian hita. Antong, alani marpingkir ma hita, taulahon ma, talului ma hepeng. Adong do haumanta, hauma paremean na luas i, na godang i ba i tajual. Molo hurang ba talului paminjaman. Paminjaman. Ai hari gini masih ada orang minjam kah? Ada lah. Masa nggak ada? Ah, nggak denggan anggo songon i. Anggo nunga adong paminjaman, nunga denggan i. Aha be na hurang, adong paminjaman ate. Olo. Toe ma, toe, ita ma maminjam tutu. Hepengku godang. Hepeng do on sude on. Nai sai hupaima-ima nai mora on naeng maminjam hepeng ninna di telepon au na bodari. Godang ulaonku, ndang ra ro dope. Ah, jam piga nuaeng? Ah, jam piga nuaeng tahe? Hape godang ulaonku. Nga huparade di hepengku. Ah, hupaima ma jo satongkin. Ro nama i. Horas, Inang. Horas. Horas, sai hupainte ho nai mora. Hurippu ndang jadi di pinjamonmu. Hepengkon bereng jo, nga godang on hepengkon. Mauliate ma. Las rohangku. Jadi do pinjamonmu hepengkon? Jadi, songon na huean na bodari. Pinjamonku ma sian hamu, Inang. Sadia? 500 juta. Oh, 500 juta te. Ai nga husiaphon ni, bereng ma jo di, nga husiaphon on. Mauliate ma, mauliate ma. Ai ingkon laho inna sian pudan nami mangaranto. Olo, nga itelepon ho i tu au i, nga itelepon ho tu au i. Jadi, pos do rohangku di ho nai mora. Lancar do usaham. Tepat waktu do kan baenonmu, paulakonmu hepengki? Mudah-mudahan ma. Olo, tepat waktu. Ingkon usahaonku. Olo. Jadi, na standar i ma tabaen ate. Aha on na standar on? Na masa nuaeng. Inang, songon on do bah. Boha? Songon hatangku na bodari do. Hupinjam ma hepengmi. Unang sura-sura dohot bungana. Alai pos roham, ingkon tambaonku do i, ingkon tambaonku. Alai unang sura-sura persen ni bunga da, Inang. Olo, pos ma roham. Ndang pola marbunga baenonku. Alai standar nuaeng. Bah, ndang pola huantusi standar, alai pos ma rohangku. Olo, pos ma roham ate. Pos ma rohangku. Jadi, hubuat ma hepeng on. Olo, olo. Ndang pola tunai. Olo. Tu rekening ma, Inang. Songon na golap jo buka kacamatangku. Pahundul ma jo, pahundul ma jo da. Olo. Olo. Unang ma tahe tunai hulean. Ai nga canggih nuaeng. Dia ma nomor rekening ni ma tuson. I do, Inang, hubuat do. Dia, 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 dia. Ion ma. Nomor piga, nomor piga, jahahon ma, jahahon ma. 573896. Tet, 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 sret. Ida ma, nga masuk be, nga masuk. I do, nga masuk be 500 juta. 500 juta kan? Mauliate da, Inang, da. Jadi, mauliate da, Inang. Ingkon adong do tong kuitansi da. Ingkon adong do kuitansi, ingkon adong do tanda bukti. I ma da. 500 juta. Ndang na otik be on. Toho do i, toho. Nah, tanda tangan da. Bah, nga adong hepeng dohot materai na ate. Olo, ai parbisnis lengkap-lengkap do sude. Alai hubaen do so tamba-tambana da, ndang bungana da. Olo, pos rohangku. Mauliate ma, mauliate ma. Denggan-denggan ma baen da mora da. Olo, olo. Tepat waktu. Ingo, laho ma jo au, godang ulaonku. Olo, olo. Ah, nga i dia do omakkon nuaeng ate. Ai sai hulului sian nangkaning ndang marnaro. Tu dia do nuaeng laho? Ah. I dia do omakkon nuaeng? Ah, tor dapot ma nuaeng annon hepeng i bah. Anggo saut ma on na mangaranto produser film na roham. Mantap. Mantap ma on annon, ndang guangan annon. Ndang be da. Bah. Ai sadia do hamu, Oma, Bapa? Ai leleng hupaima ndang marnaro hamu. Papungu-pungu hepeng na ijalomi, Pudan. Jadi, adong do nian, Bapa? Nunga adong be ninna omakmu, alai binereng ma toho do manang na ndang. Unang songon i, ingkon toho do, boha do Bapa on. Jadi molo so adong do hape, adong do. Alusi ma. Adong do, adong do. Adong do. Adong do nian, Oma. Adong do, adong. Wih, mantap, mantap. Anggo omakkon de, na burju hian ma anggo omakkon. Mantap. Jadi molo adong do, Oma, marsogot borhat ma au. Borhat ma ho marsogot. Olo. Alai bah. Sai songon na ragu do au. Boasa? Mamboan hepeng ho 1 M. Di Los Angeles, di Amerika. Olo, Mak. Kota na mansai libur, siribur situtu. Di san perekonomian pe bebas do. Olo. Sistim perekonomianna, artina molo na hurang malo do tu ro, laho tu san mangalului parkarejoan, boi do muntul, iboto ho do muntul. Sabar ma ho, Mak. Tangiangkon ma. Boan ma au di tangiangmu. Asa marhasil au di pangarantoan, lobi godang ma sian on hepengku sian bapa. Ai ma da. Oh. Jadi tung apala benget ma ho mamangke hepeng na 1000 juta i. Olo, Mak. Unang irimpu ho na godang i. Holan ongkosmu pe kan 50 juta, uang kontrakanmu di san. Olo, Mak. Modalmu ndang na sadia i. Di Indonesia on 1 M godang, anggo di Amerika ndang godang, apalagi di Los Angeles. Tenang ma ho, Mak. Kota na mewah do i, antong toe ma. Pos ma roham. Ate, Mak. Olo, olo. Jadi molo adong do, marsogot berangkat ma, hubuat tiket tu da saonnari, asa hupacking jo bajungku da, Mak. Mangkatai ma jo hamu muse, ate. Olo, Mak. Boha do, Omak ni si Mora, hata ni si Pudanta on ate? Songon na ragu do au tong ba. Padabu do pangarantoanna i. Boha do nuaeng pingkiranmu nuaeng tu anak si Sipudan on? Dia ma dohonon? Nga tadok angka na denggan. Nga taajari. Molo sai dokkon do naeng mangaranto ibana, tapaloas ma. Pos ma rohanta, ba holan tangiang do gogoonta, ai so adong gogonta. Tangiang ma tagogo, asa denggan pardalananna, jala sukses ibana ate. Oh, i do. Songon i ma. Tong. I ma, tapasahat ma tu Tuhanta i ate. Asa tong diramoti Tuhanta ibana. Aduh, gimana nih? Kayaknya kamu bosen gak sih? Kayaknya kita kalau liburan seru kali ya. Aduh. Ah, holan na paberes-beres on iba gabe tarlebak ma iba. Ah. Oha. Ah. Boleh. Tuhan, aku sih punya rekomendasi klub yang bagus sih. Ah, di dia do nuaeng, tu konser dia do nuaeng on songon on ni pakeanku. Aduh, ndang rapi dope. Boha do nuaeng on. Terus kita ke mana? Hai, di dia do nuaeng angka dongan, ndang adong. Ama. Ah, kancing jo bajungku bah. Ama sembarangan sude on. Hai, ladies. Wow, cantik sekali. Orang Indonesia kah? Siapa sih? Dia orang Indonesia juga. Orang Indonesia bukan? Sebentar dulu, saya buka dulu kacamata saya. Ah, aduh, pas. Baru kelihatan. Sepertinya Rihanna bukan? Iya. Madonna kan? Oh, kayaknya aku ingat deh. Coba. Kamu si Pudan kan? Anaknya toke bawang yang di pasar Minggu itu. Benar, nggak salah lagi. Benar, dia yang paling ingat. Ah, teman kita kecil dulu, gimana sih? Ternyata dia jadi ke LA. Jadi dong. Jadi dong. Berarti sampai sekarang kamu masih jadi anak orang kaya dong? Pastinya. Boleh dong kita kencan? Gimana ya? Kencan dong. Sebenarnya aku sih mau, cuma malam ini tuh aku udah ada jadwal. Jangan banyak alasan dulu dong. Ini baru nyampe kemarin loh. Biasa artis banyak schedule-nya. Maaf ya. Udah janjian aja deh. Boleh dong besok. Sebentar ya. Nomor HP-nya dong. Kita terima tawarannya. Nomor HP-nya dong. Oke. Boleh lah. Oke. Oke. Janjian ya. Besok ya. Sip. Oke. Tos dulu. Mantap. Tu dia ma muse nuaeng laho ate. Tu konser dia ma nuaeng. Anggo hepengku nian. Tu konser dia pe boi ma. Wah, manang na tu dia pe on. Mantap ma on. Na mangaranto on. Anggo hepeng si 1.000 juta i, hupargunahon ma jo. Ha. What's up, bro? Hey, what's up, bro? I'm good. Are you both gay? You, I love gay. Oh my God. We love each other. Oh my God. It's cool. I'm also. Your Questioning? Yes, of course. Let's join us. Oke. Join dong. Anggo pe parsudana ma na mangaranto. Gimana? Jadi nggak sih? Beneran nggak sih? Nggak tahu. Si yang katanya anak orang kaya itu ngajakin kita ke klub. Kira-kira kamu yakin nggak sih dia punya uang? Istirahat on, ala ni godang i janji on. Coba deh. Ama. Eh, tapi dia datang tuh. Janji konser. Kalau yang berduit, godang ni angka bintang film i son, Angelina Jolie. Udah ketemu. Cepet juga dong janjinya. Iya dong. Janjinya nggak calling dong. Ah. Kemana kita ini sekarang ini? We are going to the most crowded place in the LA, but it's very expensive there. Kamu mampu nggak? Mampu dong, lihat nih rekeningnya ini. Oh. Boleh juga. Lihat. Si banyak loh. Cuma segini. Kan hari ini kita mau happy-happy. Nih, di tas nih masih banyak nih. Mau dibuka? Jangan. Nggak usah deh. Nggak salah pilih teman kita. Jangan dong. Yoi. Harus percaya. Berarti kemana nih? Konser mana nih yang paling oke? Sebelum kita nonton konser, kita dugem dulu, guys. Woi, mantap. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Traktirin kita dong. Oke dong, kita bayarin pastinya. Anggo on pe parsuda ni na i mora ma on. Nga 2 bulan ndang dilean bunga ni hepengku. Sabulan 50 juta. Molo 2 bulan, etong hamu ma i, sadia i. Parsudana ma on, nga sai hupaima-ima. Ndang holan i urusanku, di dia do naeng na i mora. Laho ma jo ahu mangalului jo na i mora. Ya. Tadi jo huida jo na i mora on. Eh, tahe. Songon na lewat nangkaning parutangan i. Ai do umbahen na mabiar ahu. Ai ahu pe do umbahen na unduk-unduk ahu. Alai, pasti ro tongkin nai. Ai manang 2 bulan, ndang talean be bunga ni hepeng i. Ala di Pasar Induk, angka langgananta pe ndang ro be. Idok saton, itelepon, hape ndang ro. Ndang binoto tu dia kirimon. Barang gabe songon i ma stok. So sude. Boha ma i, Bapak Mora? Tangiangkon ma jo sonang ro imanta i. Ai ma da. Tok, tok, tok. Di jabu do hamuna na i mora. Sai hupaimaima hamu nga 2 bulan. Aha do maksudmu? Songon na undukunduk ho bapak ni mora. Aha do maksudmu? 2 bulan ndang dilehon hamuna bunga ni hepengku. Dirupamu adong na gratis di portibi on. Huida lancar do bawangmuna di induk. Martonton masuk. Hape hepengku ndang adong dibayar hamuna. Bereng hamu da. 3 kali 24 jam ndang dibayar hamu hepengki, anggo hamu perkarahononku ma hamu. Tu debt collector nama hamu na baenonku. Wah, tu debt collector. Asa susah hamu. Dirimpu hamu hepengku i, na hupinjam do i. Amang tahe. I do, jadi kung hadaronmuna i. Pikiri hamu ma i. Laho ma jo ahu, godang urusanku. Bah, boha nama na i mora. Naeng laporonna hita tu debt collector. Bah, pangago ni si Puden on. Amang tahe. Ai ma da. Apalagi naeng aduhononna inna. Perkarahononna tu polisi, boha ma i. Ai ma sai hupikiri nuaeng na borat nuaeng. Ah, tahe. Songon on ma i. Olo. Adong do huboto ruas ni HKBP Cijantung na burju. Ise ma nuaeng? Didok angka dongan, olo do on manolong, jala ndang marbunga. Ndang marbunga? Daong. Ndang marbunga. Nangkaning memang marjanji do ahu. I ma tu inanta i. Ndang marbunga le tamba-tambana lehononku, hape gabe dokkon bungana. Bungana inna 50 juta sabulan. Boha ma i. Antong laho ma ahu jo tusi. Tu ruas ni HKBP Cijantung on. Antong lani ma, molo nga adong tutu. Sai dapot ma. Olo. Ahu ni te paminjamanmi, boru adi. Boru adi ma na ama ma paminjamanmi. Paminjaman na dia do? Na laho sipinjamon on, alai didok ho adong paminjamanta nimmu. Oh. Ina nanung, inahanna do. Alai na burju. Bah. Inahanna na burju. Memang inahanna sai na burju-burju do torus ate. Sukses angka anakkonna. Oh. Jadi olo do manolong. Pos ma rohanta, sai dapot ma i ate. Oh, i do. Tong toe ma. Ue hamuna, tung apala mohop do hurasa i jabu bah. Ah, laho ma jo ahu i teras on, asa songon na marangin-angin ahu. Ai tu dia do naeng pahompukhon hamuna? Tea? Tahu nggak, Amang Inang? Opungku itu, kalau manggil aku, pasti tuh menanyain, "Udah berdoa belum? Udah baca firman Tuhan belum?" Itulah opungku. Tiada hari tanpa doa. Tu dia do naeng? Tea? Iya, Pung. Sai hujou i ho da pahompu. O Inang, nangkaning, dung pagi ho nga manjaha firman ho, Puang? Udah, Pung. Oh. Nga martangiang ho? Udah, Pung. Benar nih? Benar dong. Baik, kalau begitu, apa tadi pagi firman Tuhan yang kau baca, sayang? Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang yang bodoh menghina hikmat dan didikan. Baik, duduklah, sayang. Sai sahat ma pahompukhon, bah. Rajin do nian ibana. Horas, Inang. Bah. Inang, horas. Horas, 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 Inang. Ai apala aha, Inang? Mauliate ma tu Tuhan. Boi ahu pajumpang dohot Inang. Olo. Inang, ruas ni HKBP Cijantung on do kan? I do, Inang. Sarupa do hita, Inang. Ahu pe ruas ni HKBP Cijantung do. Adong masalahku, Inang. Apala aha ro, Inang, masalahmu? Hupinjam hepeng sian paminjaman, tong do ruas ni HKBP Cijantung on. Olo. Tong do angka dongan. Hape, di tingki na maminjam i ahu, Inang, ndang adong di sura-sura bunga dohot bunga. ndang marcerita bunga. Ndang pola huantusi standar-standar ninna. Alai memang hudokkon leononku tamba-tambana. Alani ndang tarbayar au be bunga ni hepengna i, naeng maminjam au sian inang. Boi do botoonku ise paminjamanmi? Ndang pola sidok goar ise na paminjamanki, Inang. Daong. Ndang pola sala i, ndang pola olo bebeber au mangkatai. Asal ma huboto asa tinangiangkon da bah. Jadi i do. Olo. Goarna Nai Mullup. Hah? Nai Mullup. Nai Mullup. Olo. Ai apala berengku do i da bah. Bere ni inang do i. Olo. Oh. Jadi sadia dibaen bungana tu ho? Ba didok 50 juta inna. Sabulan bunga ni hepeng si 500 juta. Berarti mar 20% ma i. Weh. Ndang tingkos be. Paima inang ma. Asa hutelpon ibana da. Olo, telepon inang ma da. Adong maksudmuna lain? Daong. Oh, daong. Holan i nian. Boha ma asa unang pola bayaronku bungana i. Oh. Martangiang ho da. Antong asa hujojo Nai Mullup on bah. Oh, Nai Mullup. Kok Nai Mullup ya? Di HP dong. Iya da. HP. Ndang dison ibana kan? Halo. Oh, i do. Halo, Nai Mullup. Ro ma jo da inang tuson. Apala adong na penting hian. Ate. Ro ma jo ho da, asa hupaima hami. Hatop ma ro da inang, hatop. Apala porlu hian do nuaeng on. Simpel. Ndang marna ro ate. Oh, nga ro be. Horas nantulang. Horas bere. Son ma ho, son ma ho. Son ma ho, son ma ho. Son pe taho ho inang. Unang songon na ponjot hamu si hundul ate. Songon on bere. Bereng jo. Itanda ho do inanta on? Hutanda nantulang. Oh, itanda ho do ate. Ai kan dipinjam ho do hepeng sian au berengku. Hape idokkon ho na laho modalmu do i da bah. Hape ndang gabe modalmu, na gabe dipadalan ho do ninna. Asa hatop godang hepengku nantulang na rohangku. Oh, jadi gabe dipadalan ho ma. I do ate. Inna roha ma songon i, ndang adong na so tarpatupa Debata. Molo pas iba mardalan di dalanna. Antong molo songon i husungkun ma jo ho, sadia ibaen ho bungana? 20% nantulang. Wage, amang hamuna. Na mancengket leher nama hamuna on. 20%. Ndang tingkos be i da bayaranku hasian. Nah, saonari songon on ma jo hubalik. Paulak ma hepengki si 500 juta i. Dah. Baen ma muse antong bungana 2 bulan, tamba 200. Ai adong. Unang nantulang. 700. Ndang tolap au i. Bah, ai boasa ndang tolapmu? Ala nga godang untungmu sian na padalanhon hepeng. Ai so lancar nantulang. Weh, ai boi do songon i haro tu parutangan. Jadi, molo songon i, hape sampe do nimmu idokkon ho, naeng laporhononmu da bah tu polisi. Idokkon ho do songon i, unang ancam donganmu da inang, ndang siancamon dongan da, antong molo songon i songon on ma i. Molo olo do ho hurasa, beha asa denggan, beha asa dame. Molo misalna, molo olo do ho da. Olo. Dipaulak, ai ise tahe nangkin goarna paminjamanmi? Naimora. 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 Molo misalna dipaulak Naimora i, holan modalna i tu ho berengku, olo do ho? Olo nantulang. Ndang pola dibayar be antong bungana i da bah? Olo, ndang pola nantulang. Ate? Olo. Asa husungkun ibana, bege ma da. Asa husungkun jo ibana da. Ai olo jo puang, inang Naimora. Ndang boi ba nimmu bayaronmu bungana i kan? Olo inang. Alai da bah, ingkon bayaronmu do modalna i. Boha roham? Ba i do da, molo utang ingkon gararon do. Gararonku do. I do ate. Bungana i do na so humarujur imana mamaksa. I do ate. Mauliate ma Naimora. Holan modalna i pe lean ate Naimora. Asal ma mulak hepengki. I do. Jadi songon on ma i da bah inang, hamu na dua. Ate? Asa denggan hita. Asa dame-dame sude angka boru ni Tuhan. Boha ma inang? Jadi ninna rohangku da bah, mardame ma, masimaapan ma hamuna, alana songon on. Adong do hata ni Debata na mandok di Mazmur, ndang pola hubaen ayatna. Ndang lomo roha ni Tuhan i manjalo riba sian jolma na papinjamhon. Da inang? ndang lomo rohana. Jadi alani i ndang pala porlu manjalo riba. Ndang pala porlu manjalo bunga ni hepeng. Maafhon ma au, Nai Mora. Sarupa ma, Inang. Ndang pola hujalo be bunga ni hepengki. Holan modalna i pe paulak, asa hupaulak hepeng ni nantulang on. Olo, unang dokkon ho tu debt collector da. Olo, so tung ro mar-debt collector i tu jabunami. I ma da, Inang. Ho pe, tong adong hata na tarsurat i. Molo marutang iba, agia sarupia pe, namanya utang, harus dibayar. Tidak bisa tidak, namanya utang. I do, Inang. Lain hal na mangalehon. I do da, Inang da. Olo, Inang. Ingkon paulak hamu ma modalna. Olo, Inang. Mauliate ma, Nantulang. Tamba do berkat baenon Tuhan. Olo, Nantulang, mauliate. Masijalangan ma hita saluhutna. Oke da, Inang da. Olo, olo. Mauliate ma, mauliate. Naeng adong ulaonku do pahompuhon da. Au pe naeng adong do ulaonku. Ai ma da. Agu, male nai huhilala be nuaeng. Agu, tung mansai male hian au. Amang tahe, hansit nai. Nga habis be hubaen hepeng ni bapakki si 1000 juta i. Agu, male nai huhilala. Amang tahe. Tu dia nama ulaon mangalusi sipanganon. Agu, nga habis be hepeng ni bapakki hubaen sudena. Ahu ma i na mangolu i. Piningkir do tabona mangaranto on, hape parmagoan do. Habis ma huparsuasaehon hepeng ni bapakki. Mate tu marapar ma au saonnari. Mangalului pangurupion nama jo au jo, agu, male nai. Ah, asa hulean ma jo pinahan mangan bah. Apala tung male nuaeng pinahanhon sudena. Asa anggiat tung hatop balga i, tor gaison ma tong laho angka sikola ma on annon on. Idia ma nuaeng angka pinahanhon sude, isi do nuaeng handang i nuaeng, isi do nuaeng sude. Jadi nga huboan jahan ni pinahanhon. Adong ma dison gadong. Nion ma do dakna. Nion ma dohot angka bulungna. Hurje. Dia nuaeng pinahanhon. Hurje. Hurje, hurje, hurje. Nah, nah, nah. Nion. Alak hamu, alak hamu, asa tong balga da. Asa adong gadison. Naeng tu sikola on. Nion, nion, nion gadong on. Aduh, dah, apa ya, apa ya, gadong on. Nomor bedai hamu. Nomor bedai hamu, nion do dakna on. Nion, nion do dakna on. O inang. Lean ma jo au mangan. Nga sadari manipata adong mangan inang, asi ma roham di au. Ai anak ni ise ho? Anak ni bapakku. Ai ise bapakmu, boasa do songon on ho? Toke bawang do nian bapakku inang. Alai mabiar au mulak. Indahan ni pinahan do huboan. Gadong do. Dodak, pelang on ma leanonku tu ho. Olo inang, asi ma roham di au, nga tung male hian au inang. Asi ma roham di au inang, nga male hian au inang. Mauliate inang, na pe langkat na huallang ma. Olo inang. Mangula ho, ulahon na ho, asa mangan ho. Olo inang. Olo inang, mauliate inang. Olo inang. Huallang ma jo na pe langkat na on. Huallang ma jo on. Ago, nga songon na tarhilala nian tu butuhanhon. Alai mangkorroki dope ala holan langkatna do dilean. Inang, sahera na hutanda. Habis ma hepeng ni bapakki si 1000 juta i. Hera anak ni Nai Mora ate. O i do, i do ra ate he, sipudan na. Tabajonokon ma jo. Hera anak ni Nai Mora. Ai ho do sipudan anak ni toke bawang na mora i? I do inang. Alai boasa songon i bajum? Bajum pe gabe maribak-ribak, na boha do ho? O, mangan habis be hepeng ni bapakki, huparsuasaehon. Si 1000 juta i, nga habis be sude. Nga sala ho tutu. Songon on ma ni. Gabe songon on ho compang-camping. Compang-camping ni sude. Mora bapakmu. Molo songon i. mulak ma ho tu jabu ni bapakmu, jaloonna do. Mabiar do au, Inang. Hupataru hami pe ho. Las do roha ni amongmu dohot inongmu annon molo mulak ho da, Inang. Songon i do, Inang. Mauliate ma, Inang, taruhon hamu ma hami. Molo hupataru hami annon ndang murukanna ho da. Olo, Inang. Mauliate, Inang. Asa pataru hami hu jabu ni bapakmu da. Nai Mora. Adong anakta si Pudan i tehe, ya? Ra i do hubereng. Ai ima da. Boha do tutu nuaeng ate, imana do nuaeng? Ndang imana i. Nga kurus imana. Na buromokmok do. Ai ima da, alai molo hubereng bohina i, hera i do ndang sala be on. Bah, i do tutu, toho do, toho. I do, i do. Bapa, Oma, maaf ma isi, Oma, Bapa. Nga sala, Oma, maradophon hamu. Tarlumobi maradophon Debata. Maaf ma isi, Oma, Bapa. Maaf ma da, Oma, Bapa. Tutu hangko mangido maaf. Ndang holan tu hami. Jadi maafhon hamu dang nian, Bapa. Pudan. Anggo maaf i nga pasti maafhononku, Pudan. Nga tung mansai leleng ho na so tarida-ida hami, bapakmu dohot omakmu. Jadi nga tung mansai lohas rohanami nung ro ho muse tu jabunta on. Jadi mauliate ma da, Bapa. Olo, Pudan, olo, Pudan. Bapa, ndang huda burju, tongke bawang. Olo, mauliate, Bapa. Mauliate, Bapa. Jadi hamu angka na aha? Nga ro be anakku si Pudan on. Boan hamu jo ulosna na dumenggan i. Boan hamu ulosna i na denggan i. Dohot bajuna na umlengket i. Nga tung leleng husimpan-simpan di lamari on, dalanhononku tu si Pudan. Ia, baen sipatuna i tu patna i, baen sipatuna i, baen, baen. Ia. Baen ma jo, Bapa. Bah, aha muse i? Ndang setuju au. Boasa ndang setuju ho? Saleleng on, i on, sian Pudan on. Na tangkangan on. Dung suda hepengna i, rap ro do on. Loja mama dohot bapa mangurusi ho. Mama. Maaf ma isi, Aba. Aso. Maaf ma isi, Aba. Aba. Maaf ma, Aba. Aba. Maaf ma, Aba. Nga be, nga be, nga be, nga be. Maaf ma, Aba. Nga be, nga be. Aba. Aba. Maaf ma, Aba. Aso. Aba. Aba. Maaf ma, Aba. Songon on do, anaha. Ai aha na masa, Nai Mora? Ai ho kan saleleng on kan rap hami do ho. Sude na di hita on, na di ho do sude i. Aha ma pola murukmu tu anggim on? Anakku. Diboto ho do. Na saleleng on nga mate anggim on. Alai mulak mangolu muse. Nga tung mansai leleng imana mago. Nuaeng jumpang ma muse. I do las ni rohanta. Jadi unang songon i ho tu anggimi da. Toe ma, molo songon i, muba ma ho tu joloan ni ari on da, anggia. Olo, Abang. I do songon i do tong, songon i. Jadi las roha. I ma, Pudan. Olo, Bapa. Songon hatangku nangkaning do, Pudan. Olo, Bapa. Tung ro pe ho, nga tung i nama las ni rohanami. Jadi songon tanda ni las ni rohanami, bapakmu dohot omakmu di ho, Pudan. Naung hujangkon hami ho muse, naung leleng ho mago. On ma ulos di ho. Tiop sian i, omak ni Mora. Olo. Las rohanami mulak ho muse. Na lilu ho saleleng on nga mulak ho. Iya. Baen tintin ni omak ni si Mora, baen tintin ni. Nio, tintin. Tintin na laho i ho. Nda adong dope husimpan-simpan. Ni on ma tintin on. Las roham, mulaulaon ma ho. Mauliate, Oma. Olo, hargai haham. Rap ho mulaulaon da. Olo, Oma, mauliate, Oma. Mauliate ma di ho ale Tuhan parasi roha. Nunga pola mate ho humongkop hami pardosa on. Antong, tapuji ma Debata parholong roha i, ala dilehon do di hita sudena las ni roha di bagasan tingki on, nunga jumpang, nunga mulak anak parjalang i. Amang, Inang, molo adong dope anakkonta, anakkon ni hurianta HKBP pe si Jantung on, na lalap di parlalapan di parjalangan, jala na sai mardalan na so dihalomohon ni roha ni Debata, tatangiangkon ma amang inang, asa tumibu mulak angka ianakkonta anakkon ni hurianta on, ro tu huria ni Tuhanta i, manopoti dosana tu Tuhan Jesus. Antong marende ma hita. Songon i ma amang inang, peramen singkat sian hami seksi sending. Jala diuduti do pelayanan kasih marhite hurianta, songon na nihombasan ni seksi sending. Las ma rohanta. Selamat Jumat Agung. Horas, horas, horas. Pinasahat ma tu amang dewan laho mambaen tangiang mangan. Molo marsipanganon hita di aula ma, unang di gareja. Jadi songon i ma di hita amang inang, ala adong do pelayanan kasih dipatupa hurianta, andorang so tapangan, parjolo ma hita martangiang, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate situtu ma disomba rohanami tu adopanmu na sun na badia i. Ala tung mangkilala situtu dope hami Tuhan di denggan ni basam dohot asi ni roham na hujalo hami di bagasan ngolunami siap ari. Tarlumobi ma Tuhan di ari sadari on Tuhan, nunga pola mate Ho humongkop hami pardosa on. Ale Amang pardenggan basa, asi roham, sai marpamuati ma roham di hami saluhutna di angka hadosaonnami i. Amang pardenggan basa, sian asi ni roham, sian hamoraonmi, dijalo huriam do hamoraon sian Ho Tuhan, dipatupa sipanganon dohot siinumon. Andorang so hupangan hami ale Amang asi roham, jumolo ma pasupasu sipanganon i, asa mangkorhon gogo na imbaru tahahipason nang di pamatangnami.